Aslama-nwen, merḥba yes-wen. Tetteddu yiwet n tmeɣra di le 12 janvier-agi, n tlawin, ad d-nemmekti imurar-nni n tmurt, n yessetma-tneɣ, n tyemmat-nneɣ, n tmurt n Leqbayel, ad tt-id-nawi ɣer dagi, u ad tili tmeɣra meqqren, axaṭer ɣur-neɣ setta tfennanin, ttɣennint merra akken igerrez, ihi neḍmeɛ ad tili tgerrez teswiɛt, u nekkni ad newwet afus, ad s-neḥḍer. Ya, azul fell-awen, ad s-iniɣ i Dda Kamal, tanemmirt-inek imi i ɣ-d-txedmeḍ les encouragements. Ass-agi nesɛedda une très belle journée yid-k, aṭas i nqeṣṣer, aṭas i ɣ-d-teḥkiḍ, aṭas i d-nugem ar ɣur-k. Ya, wen-fkeɣ timlilit le 12 janvier au Zénith de Paris. Tanemmirt-nwen. Nessawel-d timucuha, ihi siwel-tent-id di Zénith, timucuha-nni. Voilà, c'est ça. Tanemmirt-ik a Dda Kamal, tanemmirt-im a Mila. Donc, tani ihi ad ken-nettraǧu s waṭas yid-wen pour le 12 janvier 2025 di Zénith, ihi. Tanemmirt.